iyo di dalam hati ibu je bapak. Iyo benar. Namanya di niat jenazah dek beliau sungguh meminta kepada Allah, memohon kepada ilahi kau boleh anak keturunan diwagi kabajawe pusako kabatolong. Iyo benar. Kau boleh anak laki-laki barai cincin di kalingkiang kapanjakui dagang nan jawah kapanyusong panggilan tibo pemangki batang tarandam atau palawan onjak agang di dia. Iyo benar. Bau menyatoi kau boleh anak perempuan di barai bungo di halaman di papeh rumah nanggadang Sumara Anjong Paranginan acang-acang dalam nagari bijak sano dalam kampung. Iyo benar. Mangko tibolah masuk jo kutikonyo nan bak bida-bida orang kini ba andai-andai orang dahulu. Iyo. Ditabang batang talanta di kuduang 9 jari barakai doa dengan pinta masuk Allah kamambari. Iyo. Mangko lah ialah anak perempuan de orang Sumando kami. Sehari lah ia sehari bernama siapa namanya? Si Merda di namuan. Iyo benar. Lalu dijujung bagai mangkuto ditanai bagai gumalo pamenan mato pagi jo patang ataupun siang jo malam. Iyo benar. Dibalikalah subang jo galang baganto ameh balampi dahulu ketek kini lagadang sampai menjadi anak gadis. Iyo benar. Lalu lai ditunjuk jo diajari dididik adai sopan santun disarahan mengaji jo sekolah. Ba kiro-kiro tentang itu. Dietong-etong kanari dibilang-bilangkan bulan bahimpun jadi tahun masuklah tahunan ke-20. Iyo benar. Adih badalia kato bamisa jumunca. Iyo. Ibarat kacang 3 lay daun lah patui dagiah bajunjuangan. Iyo benar. Sungguh pun kacang nangko nan dibaco nan batine kini anak nangko dan nang kadicarian jodoh tunangannya. Iyo benar. Manuwi wagi nan bajawe pusako nan batolong dek kito. Iyo. Kok ketek tentu perintah bapak jo mandeh lagadang perintah ninik dengan mama. Iyo benar. Ba ada sogalo ninik dengan mama sarato ando basumando sarato sanak jo sudaro. Dicarilah kato nan sacie bana nan sabuah rundiangan nan samung pakai. Iyo. Dan toela dapet picak nan sarolong bule nan salayang. Mangko tarabi lah kiro-kiro anda mengacak jo menginang mencari jodoh tunangannya. Iyo benar. Dipikir-pikir dalam hati, dipikir lalu di manuangan. Pandang jauh di layangan, pandang nampi di tukian. Dibuang pandang kiri jo kanan, dituju pandang ke korong kampung. Tapi elah kateh rumah nangko atau ke padangan lain. Anda mau kampungan si kojong cak? Durian tanpa. Tapi elah kadurian tanpa jatuh kateh rumah nangko. Ko anak de bapak, kamanakan de mama, anak buah de angku datua ndak ambo sabuin datu ero. Siapa nama? Anan bernama si Firdaus. Iyo. Ai kok jatuh pilihan kanan sorang, kok garak daripada Allah, uwagih daripada Nabi, Allah batamu ueh dengan buku, saukue batang kajunjuangan, karanda Allah buliah, pinta Allah balaku, taduh lah bakajangan, dago lah bakabean, dipado musuh bulan nan talpe, maso nan talampau, atau lah timbang tano di namuan junca. Iyo benar. Baki ni nyolai di ambo bajalan dak jo sadang salangkah bakatuin dak jat sadang sekali kok dietong-etong lagi dibilang-bilang malam tapi pada malam kini kok mana peti janji nan diage padang nan diukue tapi pada malam kini ateh kedatangan kami dapet kato nan sacie bana nan sabuah de angku datuk nan di Sungai Geringyang mana peti janji angku datuk nan di Siko yaitu mana peti janji menyapui marapulai di namuan. Ateh menyapui marapulai sesuai adai jo pasako ataupun padu jo padan karang buatan kita balik Batumba. Pertama sekali tentang adiknya itu bernama kini tungketannya 3 atau penyaputnya 3. Iyo. Kali yang kedua nan pertama sewa, nan kedua suaso, nan ketiga perak, nan panjaputnya kan? Ndak, nan dalam ka? Nan 2 meh apa namanya kau jumca? Japutan. Japutannya 2 meh, uang adai mama 2 juta. Iyo. Kok bakato orang kini kok mamungkuhe baisi mamanggangai masak manjapui tabao sungguh pun marapulai nan dijapui sesuai kecek mama ambo tadi badie sadak tuhene ko sarato tuo jo ampulai dayang jo panginang anak mudo mata sarato pengiriangnya nan patui dengan mungkin yaitu pertama sekali japui nikah sekali menyapui secara dae sekali kaganda buliah pinta balaku sakian rundiang jo mencak Sampai perbudo. alah Kini itu perbudo.